Sanibonani molweni ndinamkela ku-channel yam. UNomalanga ke guys uqhubekile ke leqeke emva kwesibongile ke esamcenga. Usibongile usiphethele suitcase yakhe anithi bemshiye mepha uyamlandela kusaqhubeka uyamcela into ba uyacela amkhangelise ukwenza nakanjani please. Ayikho enye indlela angamkhangela ngayo ntontoni. But ke kuye wathi gqi uJabu. So uJabu bese buza uba kwenzeke ntoni bese sithi omnye ukwenza udukile athi omnye ewe into enjalo angayitsho uba kwenzeke ntoni. Abese sithi ke uJabu why ungaxelela ifamily ubaxelela bakwaDlamini athi uNomalanga kangabaxelele. Usibongile ngapha ubhizi ke ngokucabana uyarhalela into ba ade amkhangele nyani ukwenza uthatha ifoni yakhe uthi ufonela kowabo uzokhansilisha kwale trip yakhe godukayo uzozama ukukhangela ukwenza. Abese sithi ke uJabu hayibo njani uzokhansi luckily ikhale ifoni kaNomalanga abe bhizi Nomalanga ephendula lo call yakhe ngexesha phendula uJabu sheke ethetha noSibongile emchaze hayibo intoni into uhleli uzifaka kwinto zakwaDlamini emveni kobo zobanceda abantu bakwaDlamini okuyabanceda but wona bahlala bekulaxasa so ungaze ukhansilishe itrip yakho wenu ulindiwe kowenu wena uzolungisa into zakwaDlamini. Uthi uSibongile yena akaboni into wrong because egqibeni ufuna uncedo umngane wathi uJabu ndicela into ba ibe ndim ke this time ovikela inhliziyo yakho makuprotectwe ndim this time wena ngoba awusakwazi ngicela ungayenzi lento ufuna ukuyenza khawukuye kowenu ukuyishiye phansi into yakwaDlamini masa. Uthe ayibuyi Nomalanga ezothi maSibongile uready basihambe wabesithi uSibongile ansakwazi ukuhamba ndiyagoduka senditshintshe ingqondo. So yaphela kanjalo ke iphathi yabo bahamba kuSibongile wayakuwabo so uhambe noJabu ke uJabu wamdropha ke kowabo kuSibongile xa ifika wafikela ke ku Philip wethu neattitude anithi unini ugxothiwe induna yendawo so kwafika kulonto ke wabesethincokola nosangweni embalisela ba kwenzeka ntoni wabesithi uSibongile hayi isebenzile kodwa yona induna le okanye ichief because umuntu ofana nomama efanele ba ahanjwe nyani wenze into ebhetele but kusangweni benako ukumgxeka ke sithi ekugqibeleni umama wenze ntoni umama ngumzali wami ungumama wami yandizala futhi nawe Sibongile ngumama wakho. Abesithi Sibongile ewe ndiyavuma but kaloku yakhumbula into umama ndenze ntoni mina wazibala ke izindaba enzisezona because udelwe ngulo wayemthathe wawumenzisa ba makwasebenza emakitchen ethi makabhatali uzobhatala i-bills zaka tatakhe ngexesha sesibhedlele. Okwesibini udeliwe utyise ipoison utatakhe so kulapho kavela wabona khona into ba vele uyifanele into ba makahambeke. So uyenzile ke nento bakamfonele ke ezama ke ukuzinika nje closure but wamshiyela ke i-messages ke sitsho into ba andazi banda kwenza ntoni kuyo yonke nje impilo oniphilisa kabuhlungu tatam and understand ba why busenza yonke lento buyenza esithi ke kodwa soze uphinde andikhathala noba kutheni soze uphinde usondele kwinto enotatam phakathi. So uSibongile uphinde wabonakala futhi ezihambela noJabu ke bengase mfuleni apho bebezincokolela nje khona embalisela ke nangendlela akhule ngayo nangendlela ebephathwa ngayo stepmother sakhe ngoba uJabu yambona into ba akekho right. So into yabo ayipheleli phaya esikolweni okanye edolophini eMaritzburg iqhubeka uba bahleli bendawonye even nalapha emakhaya because kaloku basuka kwi-area A1. Ugcina ke yena usaqhubeka bethuna noba ngulamfazi ke onjalo ke endodeni yakhe uxelela uVusi into bajonga wena thanda uThemba umthande uThemba ukuphume naye niyotyi ice cream nobabini ukwenzela into oba uzoba sezincwadini ezinhle kutatakho ungayiluzi le position okuye. So uthe ke yena ke uVusi akanamsebenzi noba utatakhe uthini into angaziyenza kube ehorhozela emva koyise ngento nomsebenzi. Okwesibini futhi yena une partnership ayenzileyo right with Gen X le company kaJabu so akana stress soba behohoza emva kotatakhe ngoba lokho kuthiwa kwale into kakwenzo eNomalanga izawusifaka engxakeni because kaloku ubusazi and wawusazi kwangento enoThemba phakathi ekugqibeleni so yonke lento izawumoshela wena thanda uThemba. UVusi ke umile uthi no. Ukwenza ke guys uDiko wade wabona uba makagoduke uthe xa efika kwabo wafika wabaxelela ke kufamily into ba ukhona makulinda uNomalanga khona announcement afuna ukuyenza nyani ke uNomalanga xa efika akazi noba kugcwele ifamily apho ufika sehamba noNeli emkhapha emkhombisa ba bahleli ngapha abantu abadala including ukwenzo xa efika pha ufika uvuyela ukwenzo ke yena ke mbona ukwenzo bese kwathi wahlala phansi ntombazana
Uhlala phansi kabe kuthiwa khawulezisa yenza announcement kuthiwa une-announcement ofuna ukuyenza. Waba ngacenga ukwenza bacenga kwenzo ndiyakucela singathethi ngoku vele ikhona announcement endifuna ukuyenza kodwa ngicela sike siqale siyothetha endikwathi ukwenza nto uzukwazi. Thetha Nomalanga. Hayi Nomalanga afuna ukuthetha hayi ke ukwenza wanyanzeleka into yoba ke ashawutise ke ngosesithi into yoba guys okay ndicela ukunichazela niyambona le ntombazana nandiforsa uba manditshate naye. Lo into andenze yona wabesele ke uNomalanga esithi kulungile kwenzo ndizothetha ngokwam. Wabe sithi kuthiwa khawulezisa ntombazana thetha waqala kuNomalanga watsho into yoba no andikaze ndikhulelwe kwamna. Uphethe ndiyabuza isisu utsho omnye uba it was fake. Kuthiwa njani izisu besikhona? So Khabase ke nako ufuna uthatha icala lentombi yakhe ukuthi yabona wena njengayo lo sikhotheni wakho lo nangu ngoseqalise efuna ukuthetha izitori ngomntanam wathi kukwenza kulungile ndikusikhotheni masibone uba ngubani. Thatha ibhegi wayibeka etafuleni ukwenza wakhupha izisu eze wamjulela ngazo soKhabase. Umshiye enqage ezosisu ke guys ephuma ke ukwenza ekhathazekile kusiwa nezo zitulo. Nomalanga ngapha uyakhala wonke umuntu umangele ugcina ke ixoke elikhulu libuze into yoba hayi bo bephi umntana kanti uthetha into bengekho umntana. So uNomalanga befanele uba ke akayikhuphe into ethi nami ndandicetyiswe ngugcina guys. Uphumile ke guys ukwenza apha eshiya yonke into emapetupetu wonke umuntu enemibuzo wawuhlala emotweni apha afike wakhala khona but ke ngoku sekulate and kuzoba late kakhulu because uSibongile lo amthandayo useyaqala udevelop feelings for omnye umuntu. Asazi ke guys. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.